Akínwùmí mi Àyíkí òní ní sọjọ́ bí rẹ̀ ò ọmọ Akíntúndé ire lóní orí rẹ̀ àfiré ni ó Akínwùmí ó máa kú ọdún ẹ̀ lóde. Ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ojó ló rántí ó dá o ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ojó ló rántí ó dá o ìbádélé àrólú. Àyíkí ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ojó ló rántí ó dá o ìbádélé àrólú. ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ojó ló rántí ó dá o ìbádélé àrólú. Akínwùmí ó ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ojó ló rántí ó dá o ìbádélé àrólú. ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ojó ló rántí ó dá o ìbádélé àrólú. Ìbálòdé tó ní orí adé àlà ní mo kọ́ rí bá polóhùn ọba lánàá ọba lónìí òní níwò yí ọlọ́ba lọ́jọ́ ayé gbogbo ìláyé aláwòrán bí ọba tó ní kó wá. Akínwùmí ó máa kú ọdún o Àyíkí ṣe bí ìwọ ní ìwé òun ẹnìkan bí ẹgbàágbèje olóríire ni. Òkú ọdún òkú èdún òkú àṣeyẹ ẹkú ayẹyẹ oríkà ọdún àṣeyí ṣàgbọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe lágbára Ọlọ́run ọba ikú nífilé rẹ̀ sọ òdì àrùn nífilé rẹ̀ sọ dẹ̀dẹ̀ ìgbà rẹ̀ ti ń dùn yọ Ọlọ́run ọba oníjì ọtán láíláí ó ní rẹ̀lẹ̀ ó sì máa ga ní lágbára Ọlọ́run ọba ó ní má padà sáyìndà ìláyé aláwòrán bí ọba oníjì òkanjú kú láyé. Akínwùmí ó Abdulaziz ṣe bí ìwọ ní ìwé òun ọmọ Akíntúndé ṣe bí ìwọ ní ké sí ọdọọdún la rórógbó ọdọọdún la ráwùsà ọdọọdún la rọmọbì lórí àtẹ àṣeyíṣà mọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe lágbára Ọlọ́run ọba. Akínwùmí ó Àyíkí ṣe bí ìwọ ní ìwé òun ọmọ bí ọbẹ̀ níbẹ̀ sọ àtẹ́lẹsẹ̀ rábẹ̀ náà àjíǹde ọmọ jẹ́ ara rẹ̀ ó máa lè iṣẹ́ rẹ̀ ò nídìí iṣẹ́ mọ́ ọ lọ́wọ́ àjò ló wà ó kéré oko délé lágbára aláwùrà bí ìwọ̀ba ọmọ oníkú mọ́ ọ lójú ìwọ náà ò ní bá sọ ọ̀nù lọ́wọ́ àwọn ọmọ ìláyé aláwòrán bí ọba oníjó kanjú kú láyé. Àyíkí ó Akínwùmí ṣe bí ìwọ ní ìwé òun Abdulaziz ṣe bí ìwọ ní ké sí gbogbo orí adé àlà ní Chanta Fans Group lónìí mọ kí ọkọ ọjọ́ ìbí ẹ̀ nípò ọ̀pọ̀ rẹ̀ láyé nínú àlàáfíà ara pẹ́pọ̀ nípa òní mà nira láyé tọ̀ wá ìláyé aláwòrán bí ọba oníjó kanjú kú láyé. Gbogbo Beauty Chanta náà tún ní mọ kí ọkọ ọjọ́ ìbí ẹ̀ nípò ọ̀pọ̀ rẹ̀ láyé àṣeyíṣà mọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe lágbára Ọlọ́run ọba. Akínwùmí ó Àyíkí ṣe bí wọ́n ní ké sí ọmọ Akíntúndé o lónìí wọ́n gbalẹ̀ àwọn bàbá rẹ̀ lọ Ìbàdàn nílé Olúyọ̀ ilé ọmọ àjòròsùn Ìbàdàn oníbánisọ̀rẹ́ àìní ìmúnilọ sójú ogun ìjà gbòòrò níjà gbogbo Ìbàdàn ẹ̀yọ́ ọmọ gbọ́sàsà mọ́sà àṣẹ Túndé ọmọ agbọ́yàyà mọ̀mọ́yà òkè gúlùtù gbóhùn bàbá yín ti bò sàbàrí igbó sùúrù bàbá yín ti bológun àgbò dúdú bàbá yín fi bò sàbàrí ewúrẹ́ dúdú bàbá yín fi bológun ológun oníkọdé ó sàbàrí oníkọjà ìjọba dọjọ́ ọjà ìjáránṣẹ́ pò sàbàrí ìjọba dọjọ́ àrẹjà ránṣẹ́ pológun màrímà kọgun Ìbàdàn
ìlú òjò ìlú àjàyí ìlú ìbíkúnlé ìlú ọ̀dẹ́yẹmí ìlú ogun mọ́lá olódògbò gẹ̀rí lójú ológun ọwọ́ tòkòtò kẹgbẹ́ erébi ìjà àgbàlá ògúnbọ́lá ti jókòó sáré àgbàlá ògúnbọ́lá jókòó bẹ́ẹ̀ lómi lọ nílé bàbá tó bí ọlọ́mọ ẹ̀yìn lọ́mọ olóògbé mọ̀lẹ́ sọ́gbọ́yọ̀ òkè ọmọ àríkèyàn gbẹ̀gàn òjò láàárọ̀ mi wẹ̀ nílé àrólú owó ike mi ọjọ́ tó yá tẹ̀yìn mi ọjọ́ tó sà ẹ má ṣe gbé mi fún sàlàwẹ̀ mo ní kéèmí wá ní kéèyà múṣẹ iye òjò láàárọ̀ mi wẹ̀ nílé àrólú iwájú ológbòjò ìgbà eégún ni ẹ̀yìn ológbòjò ìgbà eégún ni ọ̀tún ológbòjò ìgbà eégún ni òsì ológbòjò ìgbà eégún mọ́wọ́ òkè mọ́wọ́ òsàlẹ̀ mi ò rí bí wọ́n kẹgbẹ̀rún eléégún sísọ bọ́yọ̀ kí ọmọ àríkèyàn gbẹ̀gàn òjò láàárọ̀ mi wẹ̀ nílẹ̀ àrólú ìbàdàn májàmájà tẹ̀bí kára wájú lẹ́rú ogun òjàjàjà kókó wọn ní ìbàdàn nílé olúyọ lérí olórí ológun ní bàbá tó bí ọlọ́mọ ìbàdàn nílé olúyọ lé ọmọ àjò olóṣùn akínwùmí o àyí kì í ṣe bí ìwọ ní ìwé òun ọmọ akíntúndé ṣe bí ìwọ ní kéésì àṣeyí sàmọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe lágbára lóhùn ọba bí ó bá pé ta ní ìkéwì látẹ̀kọ̀ orí àdé àlà ní orúkọ tèmi jẹ́.